Metacorp manera e úniko kompania ku a traha kontinuamente pa shen aña. Na diesnuebe binti a kuminsá ku sini. Un par di aña despues Lago a habri i Atco a nase einanan pa brinda servisio na na refineria. Un par di dékada despues nos a invertí den kompania di refresko. Sigui pa otro invershonnan ku e ekonomia i e merkado di Aruba ta tin mester di dje. Na siere di Lago nos a invertí den hotel, di kual ku esei a bin tambe un planta di konkreto, ku esei a bin invershon den un planta di serbes, invershon den un planta pa por hasi laundry, New York Laundry, pa e hotelnan. Y asina nos a keda inverti, incluyendo Ecotec cu a expande tambe pa recicla sushi y procesa sushi. Y no solamente pa recoge sushi comercial, pero tambe residencial. Cu e inversionnan aki nos semper a contribui na e economia di Aruba, asina dunando cupo di trabou y desaroyo y asina duna Arubianonan un chance di por crece y desaroya nan mes. Prome cu e pandemia nos a tin tres proyecto den pipeline. Nos a Habri drive-in durante pandemia pa asina nos por brinda servisio na komunidat di Aruba. Despues di drive-in nos ta ta den proseso di invershon di Gloria ku nos a habri den pleno pandemia, asina stimulando e ekonomia i purbando di trese un tiki normalidat den nos komunidat. Na februari, mart nos a terminá e proyekto di Ecogas unda nos a ekspandé nos kapasidat di almasená LPG, ku ta gas nesesario pa kushina den sektor komersial. I asina nos por kumpli ku e demanda di merkado. E último proyekto ku nos a kulminá un par di siman atras ta Apex, unda nos tin mashin aleman huntu ku mashin franses operá dor di un rubiano. Den pasado semènt a wòrdu importá yudando otro ekonomia. Awor aki nos ta produsí e semènt, esaki semènt kiná na Aruba. Bo sa ku e ta fresku, bo sa ku e ta produsí dor di rubiano. Nos ta yudando nos ekonomia. Awe e ta kayente na e planta, awe tardi e ta den Do It Center i mañan e ta na bo kas pa asina bo por sigui bo trabou di konstrukshon na bo kas. I asina semper nos a sigui kontribuí na nos ekonomia, nos a semper kere den invertí na Aruba i nos lo sigui hasi esei pa e siguiente shen aña.